Liak wä kä Kuoth Nhial ɛn walɛ ɛn ɣöö ɛ cäŋ ɛ 3 kä pay in dhiecdiɛn kä year 2020. Te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö canɛ rɔ ka̱m Kuoth Nhial ɛn walɛ ɣöö canɛ cäŋ mɛ cop. Tɛm banɛ tuɔ̱ŋ ni palan ce̱t mɛ la kɔn a lät ni wän. Lon nɔ ni welcome to King of King. Ti ni duel lupä bɛ ku lar kɛ thoŋ li̱th ni kɛ wä dee lar bä kɛ thoŋ Nuɛri. Bia luak Kuɔth kä, luak Kuɔth kä King of King kɛ dee gɔ̱r bä kuäär ciöcni. Lon nɔ te lɔaac mi di̱i̱t ɛn ni banɛ pal kɛ biɛt ce̱t mɛ la kɔn a lät cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɛnɔnɔ ɛn ni pal ni. Ci lɔcdä tɛth Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth Abraham kɛnɛ Isaac kɛ Jacob, Kuoth leny buɔ̱mni ti diaal, Kuoth ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar mɛn gua̱l lo̱ny ŋä pi̱i̱ni kɛ tin diaal ti rɛydiɛn. Ci nɛy la̱t te lɔaac mi di̱i̱t Gua̱di̱n kɛ ɣöö walɛ cäŋ ɛ 3 kä pay in dhiecdiɛn. Min dee kɛ thiec kä ji̱ ɣöö nɛɛku diaal yath kɛ mua̱lkiɛn piny nhiamdu kɛ ɣöö cikɛ cäŋ mɛ cop kä pay in dhiecdiɛn rɛy run ɣän ɛmɛ. Nɛy cɔl kɛ ben ben kä kɔ pa̱ny kɛ jakä puɔl nɛy diaal ci tɔ̱ɔ̱c kɛ thony thonyni lɔn ɣöö bi pa̱nykiɛn jakä puɔl. Ɛ ruacni kɛ rɛyda mɛn mɛn kɛn nɛy thiec mɛn ni kɔ mɛn gɔal lorɔ kɛ ji̱ kɛ kɔ kɛɛl kɛ ji̱ ji̱n kuɔcda lɔn ɣöö kɛm ni kɔ kä mɛn jiääk ci dee gɔaa kɔ lɔn ɣöö wocɛ. Ɛ ciötdu kɛnɛ ciöt Gat mi la kɛnda. Lɔn ɣöö diet in banɛ kɛt kä bok ɛ New 248 la 248. Bi ku lɔ jek kä bok ɛ Wal 144. Kä bok ɛ Wal. La pa̱a̱r ni ciaŋ gua̱a̱ni diaal mi ta̱a̱ ba dhɛr i̱ pa̱a̱n cɔl ɣän kändä. Cɔl ɛmɔrɛ duaar mi tëëlɛ cɛ wi̱i̱dɛ yɛɛdɛ duaar. A gua̱cɛ diɛɛr cɛ bath. Duɔ̱ɔ̱p cɛ ta̱a̱ na kuäär mi go̱o̱ri ɣä te cuecdɛ mɛn. An Lord Jesus, tɛmɛ ni gua̱ni diaal la rɔ lɔcdä. Carɛ dueerɛ wa ni kɛɛliw gua̱ni diaal palä. Gɔcɛ di cɛ dee. Lɛr kɔ dit kɔn diaal bä kä. Ɔ la tiamɛ kɔ tiam wi̱ny mun kɔ. Ta̱a̱ kɛ tiar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ciaŋ kɛ Cɛytan ta̱a̱ ni kɛrɛ kɛn ɛ jɛn kɔm ta̱a̱. Go̱o̱ri ŋuɔ̱n ji̱n ɣɔ̱n wä rɔɔdu bi Kuoth yɛ lar ɛ mac. A gucä gucä bɔth. Kɔn diaal go̱o̱r ca̱ŋ da̱a̱ ram mi am Jesus ɛ jɛn gua̱n ta̱a̱. Lɔw mi cä duɔl lar cäŋ ci yɛn gam pa̱ny. Haleluya. Lon nɔ pua̱ny ni Kuoth täämɛ banɛ dueer kɔn thep ɛ jɔc ce̱t mɛn ca lar kɔn. Ɛ wen ɛn mi lar kɔn ɛ thil kɔn duer. I̱ ka̱a̱ŋ kɔn rɔ̱dan kä mi wä kɔn dueer kɔn ka̱m Kuoth Nhial. Lɔ nɔ Kuoth in kɔc lɔcdɛ bɛ dueer kɔn diaal päl ɛn pal nɛ kɛ dueer kɔn. A Kuoth cakɛ bi nhiamdu. A Kuoth cakɛ bi nhiamdu. Kä nɛy ti pa̱ny kɛ thia̱ŋ jiäk kä nɛy dup kɛ yar kɛ län ni cakɛ dee la̱t. Cakɛ tin dee kɛ la̱t päl ɛ ka̱n kɛ la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ cakɛ wi̱i̱ ga̱a̱r ci det i̱ bath dhät duaar. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ mi lɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. I̱ dup wee gua̱a̱ŋ diaal kɛ kui̱ ciötdɛ lo̱o̱ Kuoth. Päl lɔcdɛ piny kɛ dueer kɔ. Ci te mi a lar Gat ni Yecu Kritho Kuäärä. Gua̱a̱ra lakɔ bi nɛy buay pap bi nɛy wä raar. Yiëë gɔ̱a̱r rɛyda. Ci te mi ci Yecu nyuɔ̱th kɛ jɛ. Thiec nɛy ti kɛn diaal kɛ ciöt Gat mi la Kuäärä. Inɔnɔ. A Kuoth gɔɔyni cakɔ ri yuɔt piny nhiamdu. Kɔn ji̱ dueer in ciöör in ŋot. Moc kɔk mal kɛnɛ nhökdu. Amäni puɔth min gɔaa. Mi̱i̱ni kɔ ciaŋ ciaŋ kɛ rietdu tin thuɔ̱ɔ̱k kɛ bakɛ tëk rɛydu. Kɛ ciöt Yecu Kuäär kuäärä. Inɔnɔ. Lun ɣöö mɛn banɛ la̱t kä rɔaadɛ ɛn tämɛ ɛ Baibol. Biɛ ka̱n kä La̱t Jaakni kuën nhiam. La̱t Jaakni ciökɛ 2 bɛ̈th 43, bɛ̈th 42 bɛ thuɔ̱k kä 47. Biɛ ka̱n kä La̱t Jaakni kuën nhiam. La̱t Jaakni ciökɛ 2 bɛ̈th 42 bɛ thuɔ̱k kä 47. Ya bi kɔn wä mi ciɛ jek. Ya ni duelu lon biɛ lɛp kɛ ɣä kɛɛl. Ya bɛth ɛn 42 jaat dɛɛr bi tha̱a̱ny kulɛ bi nyɔk yɔɔk kä bɛth 43. Cɛ lar wi̱ni mi kä cua lo̱ckiɛn la̱th ŋi̱i̱c kä jaakni. Kɛnɛ matdiɛn kɛ mi̱eth kɛɛl kɛnɛ pal. Biɛ kulɛ ben tha̱a̱ny kä bɛth 43. Cɛ wee tëk rɛy ji̱ ŋäthkä. Kä cu dual ben kä nɛy diaal. Kɛ ɣöö ca ti ga̱a̱ckɛ naath kɛnɛ nyuuthni ti ŋuan la̱t ɛ jak Yecu. Kä cu nɛy diaal tëë ci ŋa̱th te kɛɛl. Kä cukɛ ŋɔakiɛn diaal nyuak kɛɛl. Kä la kɛn nyinkiɛn a kɔk kä bi kɛnkɛ dääk kä nɛy diaal ce̱tkɛ min gɔ̱a̱r raan. Kä ni ciaŋ la duɔlkɛ rɔ rɛy luaak Kuɔth kä camkɛ mi̱thkiɛn ciëënikiɛn la mi̱thkɛ kɛ tɛ̈th lɔaac kɛnɛ kɔ̱c lɔaac. Kä liak kɛn Kuoth kä jiäkɛ tɛ̈th lɔaac nɛɛni diaal. Kä ni ciaŋ la kuäär ni Kuoth kɛ a reep kɛ nɛy tin ca kän. A te tekɛ ruac ni Yecu. Lɔnɔ bi kuën rɛwdɛ bä bi nyɔk mi jiäk yɛ kä Pi̱tɔr nhiam. Bi wä jiäk bä kä Pi̱tɔr nhiam. Pi̱tɔr nhiam lɔnɔ ciökä 2 bä. Bi kulɛ ben ka̱n kä bɛth 14. Bɛ ben thuɔ̱k ni kä 25. Lɔnɔ danɛ wä mi ciɛ jek Pi̱tɔr nhiam. Pecdɛ 2028. 2028 kä Pi̱tɔr nhiam. Ciökä 2 bi ben ka̱n kä bɛth 14 bɛ thuɔ̱k kä 25. Ɛn wanɛ. Cɛ wee ni guamɛ, ɛn nɔmɔ ba cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ mi ruu raan ti bɛc bɛɛc kɛ ɣöö ti mi Kuoth kä cäŋ cucɛ kɛ mi thil luɔt kɛ ɣöö mi ruu ti duäc kɛ ɣöö ci dueer la̱t ɛ luɔt ŋukä ci jek ɔ. Kä duundɛ ɣöö mi lät yɛn ni cuŋ kä cia cuŋ kɛ kui̱dɛ ɛ min gɔaa ɛlɔ̱ŋ nhiam Kuɔth. Ɛ ɣöö mi cuuci kɛ kui̱dɛ ɛ wa min gɔaa ɛlɔ̱ŋ nhiam Kuɔth. Ca yɛ cɔl kɛ kui̱ kä mɛmɛ kɛ ɣöö ci Kritho cuuc kɛ kui̱dun. Kä cɛ yɛ ba̱ny nyuuth kɛ ɣöö bia guɔ̱ɔ̱r ni cio̱kɛ. Thilɛ duer mi ca la̱t kä thilɛ ruac kacä Cɛ mɛt jek, mi ca mɛt jek thokdɛ. Mëë ca jɛ kuɛth, kɛnɛ naath luɔc kuɛth. Kä mëë ca jɛ yak, kɛnɛ naath dhɔt dhia̱a̱t. Kä duundɛ ɣöö cuɛ ŋäth Kuoth in la luuk kä cuuŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ, cɛ dueer kɔn kap kɛ puɔ̱nydɛ. Mëë ca jɛ pua̱t jaath. Kɛ ɣöö bɛ kɔn lony a lɔr dueeri. Kä banɛ tëk kɛ ciaŋ cuŋni. Ca yɛ jakä gɔw kɛ buɔ̱ɔ̱tkɛ. Kɛ ɣöö mëëdan ci yɛn bath dup ce̱tkɛ Rɔm. Kä duundɛ ɣöö ɛn täämɛ cia lunyni kä yɛn deet kɛ gɛɛŋ tiɛɛcnikun ti tekɛ ruac ni Yecu. Ya, lɔ nɔn tämɛ banɛ rɔ jiɛc kɛ dit 206 kä bok New, bi kulɛ jiäk kä 200 kä bok Ëwal. 206. Bi bä jiäk kä 200 kä bok Ëwal. Luay lɔr, kuay luay lɔr, kuay luay lɔr. Kuäär jɛ jiök jɛ mɛk bä go̱o̱r dhop Yecu. Go̱o̱r yem ro̱ŋ cɛk dee la takɛ thi̱n kuay luay. Kuay naŋ nɛ rɔl nhial. Wanɛ, wanɛ nhial, ciek tekɛ ni ciek rɔ nhial. Banɛ wä jɛ kɛ cäŋ liɛny bɛ kɛ gɔw. Kuɛ naŋ ni rɔ nhial. Wa. Waŋ gak jɛ. Wan dhol mɔ kuɛ naŋ ni rɔ nhial. Wanɛ, wanɛ nhial. Cieŋ tekɛ ni cieŋ rɔ nhial. Ba wä jɛ kɛ cäŋ liɛny bɛ kɛ gɔw. A mɛri lɔcdä, nyuɔ̱th mi buay mɛ mɛ lɔcdä. Kɛn jɛ ben kä puɔ̱cɛ yiëë mɛ thua̱a̱dɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ɛŋu kaŋ ɛ gua̱n dhol mɔ. Naŋ niɛ rɔ nhial. Wanɛ, wanɛ nhial. Cieŋ tekɛ ni cieŋ rɔ nhial. Ba wä jɛ kɛ cäŋ liɛny bɛ kɛ gɔw. Kuɛ naŋ niɛ rɔ. No, no. A kɛn ɣɔn lɛ. Go̱o̱rä yɛ pany lɔt. Go̱o̱rä yɛ pany lɔt. Go̱o̱rä yɛ mi ro̱ŋ cɛkdä. La ta̱a̱ kɛ thi̱i̱ŋ kɔc luaac. Nhök dee ɣärä mi ti lät kä ŋäc luaŋdä kä laŋni ciaŋ la nyuthɛ ciaŋ gɔyni. Kuɛ naŋ niɛ rɔ nhial. Wanɛ, wanɛ nhial. Cieŋ tekɛ ni cieŋ rɔ nhial. Ba jɛ kɛ cäŋ liɛny bɛl ti gɔw. Jaak rööl nhial te ruɔl kɛ det kä wään, te ruɔl kɛ det dämaarɛ duaar, la ta̱a̱ kɛ thɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La Cɛytan ɛ lo̱k kɛ tiɛp cɔt gua̱a̱. Nɛ rööl nhial, wanɛ, wanɛ nhial. Cieŋ tekɛ ni cieŋ rööl nhial. Ba wä jɛ kɛ cäŋ liɛny bɛ gɔw. Cä cä dee buni lɔcdä. Cukɔ jakä tiam ɣɔw kɔ. Kärɛ cɛk dee ni lɔcdä. Cukɔ jakä tiam ɣɔw kɔ. Kuɛ naŋ yɛ rɔ nhial. Wanɛ, wanɛ nhial, ciek tekɛ ni ciek rol nhial. Baba jɛ kɛ cäŋ liɛny bɛ gɔw, kuɛ naŋ diɛ rɔ. Haleluya. Haleluya. Tɛmɛ banɛ ŋa̱th nɛn Yecu banɛ la̱t ni gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ti thi̱n lɔ ni bi rɔɔdu jiɛc. Kɛ ɣöö yacdan kɛ rɔ kɛ ŋa̱thdan kɛ Kuääran ni Yecu Kritho kɛnɛ nhök Kuɔth in cɛ ka̱m ni kɔn gatdɛ. Kä tha̱a̱nydɛ cɛ tha̱a̱ny ŋa̱th nɛn Yecu ti na cuŋ kɛn diaal. Ɛn ŋa̱th gua̱ndan ni Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal mi cak nhial kɛnɛ piny. Ɔ wanɛ kɛɛl. Ɛn ŋa̱th ɛ gua̱ndan ni Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal mi cak nhial kɛnɛ piny. Yecu Kritho Kuääran. Mëë ruet kɛ la Yiëë Kuɔth in thuɔ̱k rɛl rɔ. Ca i̱ dap ɛ nyam in duŋ gua̱a̱m mi thil lum mi cɔal i̱ Mɛri. Cuɛ bɛc bɛ̈ɛ̈c rut kä Pontius Pilate. Kɛ cua jɛ pua̱t jiaath, kä cuɛ li̱w, kä cua jɛ kuny. Kɛ diɔ̱k ni̱ni, cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th, jiɛɛn yɛ wä nhial, nyuur cuɔ̱c gua̱ndan ni Kuoth. Ɛn leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Ɛn gua̱th ɛmɔ bɛ ben, bɛ nɛy ti tëk, kɛnɛ nɛy li̱w bi ruac. Ɛn ŋa̱th ɛ Yiëë Kuɔth in thuɔ̱k rɛl. Mɛn ma duɔl ni Yecu diaal. Mɛn nyuakni ni Yecu ni gɔaa. Mɛn pɛl dueeri. Mɛn bi nɛn li̱w la li̱th. Mɛn tëk in thil pek. Inɔnɔ. Haleluya. Bi ku nyuuri ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ɔ duëlu. Banɛ rɔ puɔt ni banɛ kɛ liŋ. Ya gua̱a̱th ti thi̱n ɔ lon ɔ. Ya banɛ kɛ liŋ kä rɔ puɔt ni kɔn. Ya bi rɔɔdu pal piny. Ya mi tëëk mi dee pal kɛ na. Ya kɛ Saturday bi jaa laari bi kam bɛny lɛni kiɛ bi a yɔt kɛ. Bakɛ gɔ̱a̱r piny ko la ciöt nath la ka gɔ̱a̱rkɛ. Ba ciöt nath kulɛ cɔl. But kunɛ pal bä kɛ nɛy diaal mɛn ram mi ci puɔ̱nydɛ bɛc bä. Kɛ ŋäc kɔn ɛ te wecdan, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät thi̱n la juey. La jaa la̱thkɛ palkɛ. Ɛn jɛn nɔ. Luɔ̱n ɣöö ta̱mɛ bi na pal ni gua̱n ti thi̱n bä. Bi ŋa̱c i̱ yɔ cäŋ ka̱n ciötdu cɔl. Luɔ̱n ɣöö bi na pal kɛ kui̱du. A jɛn kui̱ juath, di̱t ni jɛn nɔ, ɛ ɣöö dee ni pal kɛ kui̱dɛ. Ɛ ɣöö juey Kuoth cɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö cɛ kɔn ba̱ny duɔ̱ɔ̱r mi banɛ lat kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn duɔ̱ɔ̱r thiecɛ jɛ. Kä jɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r, mi cia tekɛ riɛk, jɛn cualɛ ɣä, bɛ lät kä yɛ. Ya jɛn ruacdan yi Kuoth Nhial ni kuecdan ka̱m kɔn. Jɛn kuɔl ɛ go̱o̱r rɔ banɛ rɔ puɔ̱n banɛ kɛ liŋ. Rɔ puɔ̱n kɔn, jɛn mɔ, kɛn kɔn ni pal. Kɛ nhiam kɔn ji̱ luaak Kuɔth guamɛ kä King of King. Ci nɛy a naan ni kɛ juɔk i̱ ci wä ni wä thil kɔn duɔl. Ka annual meeting la kɔn a lɛl kɛ pay i̱ ci thuɔ̱k la pay ŋuan. Ya ci nɛy ko̱o̱l ci bo̱o̱th lar ɣöö mɛn mi ci na luny gua̱k kɛl. Kɛ wa ca nɛy di cop wäl gua̱k kɛl bädäk ca kɛ go̱r. Dɛn jɛn ca kulɛ lɛl mɛn mi ci wec gɔaa. Banɛ liɛŋ ɣöö ci nɛy pɛl jɛ go̱o̱r jɛ bia liŋ. Mɛn mi ci na gɔw ci ɛn bɛ wä gɔaa ni pay bäkɛl pay bärɔw. Yes, banɛ duɔl kulɛ kɛ jual ba yɛ la lär. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ Holy Communion, last Saturday kɛnɛ Saturday i̱ ci wä ci nɛy kɛ la̱t. Wa nɛnɛ banɛ rɔ nyɔk muc dhɛy rɛy juɔkä. Kɛ ɣöö kɛ Saturday mɛ wa ba lɛ bɛl. Rɛy juɔkä mi ba jiɛc ɔ run, then banɛ rɔ moc kɛ dɛy kɛl, nɛ rɛw, nɛ diɔ̱k, nɛ ŋuan, ci rɔ luäŋdɛ tɔ lɔrɔ. Yes, banɛ ben math kɛ Holy Communion. Ya bɛ ku la plan ɛ math. Holy Communion. Mɛn go̱o̱r yɛ kɛ jɛ ca bi päl. Ɛ cäŋ cuc na ɛn la ben ram kɛl kiɛ nɛ rɛw. La matdan kɛ Yecu Kritho. Kɛ bɛ la kɔn ku la cɔl i̱ Lord Supper. Ɛ wa jɛn cäŋ kɛ dan ɛ cuc kɛ Yecu kɛ kui̱ dueeri kɔn. Cuɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ riɛmdɛ cuɛ kɛ kulɛ ka̱n. La ta̱a̱nyɛ dan kɛnɛ ni li̱w thilɛ riɛm mi cɛ ni ka̱n kä jɛ. Ŋot ni puɔ̱nydɛ ruacɛ ca grape juice kɔn la juice ni ca kɛ kɔk. Cɛ kɛ nööŋ la example. Lon ni cɛ ca juray ni ca kɛ thal ɛmɛn. Lon ni ca kɛ nööŋ. Cɛ wä cɛ jak jiök banɛ wä mi̱th gua̱k kɛl i̱ yɔ ɛn thia̱a̱ni. Kɔn walɛ ɛ jɛn dee ɛn jakdiɛn kä. Ci nɛy ti ŋuan dee liŋ mi kɛ nɛy ti kui̱c ruac ci Kuoth ɛ lat liŋ kɔn nɛy ti ŋɛ̈th. Cɛ nɛy diaal cu cual gua̱a̱th kɛl. Jɛn kul tek ɣöö nɛnɛ i̱ banɛ Holy Communion i̱ banɛ math. Biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ bi dhil ben biɛ math mi ti mi ŋu ti mi lia̱a̱ Yecu Kritho mɛn ca lat ɛ gɔaa ni kä Matthew 26, verse 30, 26 bä. Ɣöö jɛn lat nɛmɛ la tiɛmdun ɣöö jɛn ɛ kuäk ɛ la jiök nɛmɛ ɛ jɛn puɔ̱nydä. Lat ɛ jɛ ɛ la tiɛmdun kɛ ɣä. Lɔn ɣöö ɛ kui̱ dueerikun jɛn riɛm ɛmɛ bä. La juuth indan mi yandan kɛnɛ min li̱t indan cɛ kɛ ka̱n bä. Cɛ wee lat ɛ jɛ la tiɛmdun kɛ ɣä jɛn riɛm ɛ ci lo̱ny kɛ kui̱ dueerikun. Aleluya. Aleluya. Jɛ ruacdan ca la̱t kɔn dee yɛ go̱r bi dhil bi kä Holy Communion mi lɔɔri cuɛ mi̱eth. Banɛ dee thil liak yɔ mi pal thok, then bä yɛ thiec mi tëë nɛy ti a kɛɛl kɛ ɣä gua̱a̱mɛ rɛy luaak Kuɔth, then bi nɛy thil liak, then ba yɛ wä la̱r lɛr ji̱ ram mi kɛn ben bi nɛy la̱r pastor. Kɛ jɛn la nɛy kulɛ ben lät kɛɛl bakɛ bä institution dan la duŋ riɛm ji̱th kɛnɛ juray. Bɛ kulɛ loc kɛ thok Nuääri. Then bi kɔn cu lat inɔ. Jɛn. Jɛ ruacdan dɔ̱diɛn nɔmɔ. Pal wecdan canɛ ŋa̱c wec canɛ thiec ni wal Kuoth Nhial cɛ ŋun. Yɔ mi ku kɔn thil constitution ci Kuoth wec cɛ mi la mi go̱o̱rɛ. Cɛ ku lar thiec duɔ̱ɔ̱r mi ti yɛn kɛ riɛk. Ɣöö mi te wecdan kɛ riɛk. Denɛ thiec kɛ kui̱dɛ. Dhɔran tëëkɛ mal mi lat kɛ thi̱n. Diɛw jɛ canɛ liɛŋ. Ɣöö mal tham ci nɛy ruac kä nɛy te ruac di la liɛŋ ɛ kuɔr a ruac ɣöö cɛ gɔaa lo̱ŋ ɣöö ci mal wä gɔaa cɛ liɛŋ ɛ nɛy di cop rɛw kiɛ diɔ̱k. Diɛw jɛ cɛ dhil gɔaa. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial jɛ luäk nɛɛkɛ mɔ nɛy diaal cɛ kam kä lɛɛndan. Lɛɛn di kɔn thi̱n ni kä thibat ɛ riɛp bɛr. Min kulɛ jiɛɛn kä bar ɣöö riɛp bɛr dääkdiɛn jɛ nɛ bar ɣöö riɛp bɛr. Yɛ thok bɛn ŋi̱c. Bar ɣöö riɛp bɛr. Lon ɣöö ɛ riey ɛ kiɛɛr in da̱a̱n jiɛɛn kä Gambɛl rol bucni. Then cɛ wä ka̱n kä Nathɛr ca wä cɔl i̱ thibat ɛ riɛp bɛr cɛ yiath wä White Nile kä Makal. Go̱o̱r jɛ banɛ ŋa̱c. Lon ɣöö jɛn dääkdiɛn nɔ thibat ɛ riɛp bɛr ɛn bar ɣöö riɛp bɛr ɛn ti kɔn thi̱n jɔɔdɛ. Ɛn cɛ kulɛ wä ka̱n cɛ wä yiath kä Jɔkɔw cuɛ wä pɛn jɔk dhurɛ cuɛ cu wä yiath ki̱n di̱i̱t. Lon ɣöö ca wä cɔl i̱ thibat ɛ riɛp bɛr cɛ wä pɛn ki̱n di̱i̱t mi. Mɛn bä kä Lake Victoria mɛ kum Thudan lɛ rɛɛ dɛr. Ca wä cɔl i̱ White Nile. Then ci thibat ɛ riɛp bɛr cɛ wä jiɛɛn rol ji̱ käny kä Nathɛr then cɛ wä yiath wä Makal. Jɛn dääkdiɛn nɔ go̱o̱r jɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ya go̱o̱r jɛ ɣöö mal ɛ lat kɛ thi̱n cieŋ mɔ ca puɔth ɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö jɛ gua̱a̱c ca nyuɔ̱th Isaiah. Ɣöö bi kɔn ruac Kuɔth banɛ bi jek thi̱n ci ruac Kuɔth dan kɔn ji̱ käny. Mi ca lar Baibol ruac ji̱ cikɛ jak tëë naŋ thuk kɛ ruac ji̱ käny duaar inɔ. Haleluya. Haleluya. Banɛ ŋa̱c ca kɔn puɔth ɛ Kuoth Nhial mi ci nɛ kɔn dhil nyuur dee kɛ duɔl kɛ ci näk ran ci mi gɔaa bi naar näk baŋ. Dee kɔn message ɛmɔ jakä banɛ deliver kä banɛ la̱r nɛy diaal ɣöö ci nɛ lo̱k kɔn ji̱ America diaal kiɛ kɔn ji̱ Western world. Tin te kä da̱a̱k rɛs ɣöö nɛnɛ ca jɛ go̱r bia rɔ näk. Mi cɛ gɔaa lo̱ŋ dee lɔcdan cu tɛth message ɛmɔ bä ka̱m jɛ yɛ mi te cuɔm mi ba lat yɔ ba jɛ kä yɛ ci lɔcna tɛth. Kä tekɛ ni. Oh yes, thank you. Ya, tëë dɔ̱diɛn. Wa banɛ pal kɛ kui̱ Murle. Jɛn. Banɛ pal kɛ kui̱dɛ kɛ bi ro̱l te mal. Jɛn tëë mi dɔ̱diɛn. Ya diɛw jɛ ɣöö nɛnɛ. Yɔ mi canɛ pal. Banɛ pal kɛ rik diaal tɔ̱ mɛ nɛy ni ciëëni. Bi pal kɛ lɔcdu kɛ ɣöö la pal ram mi bo̱o̱th pal kɛ ɣöö ciɛ ta̱a̱ wen la kɔn na kuany ŋak kɛ pal thilɛ na. La pal ram mi bo̱o̱th pal kä ruaadɛ dɔ̱ jɛn canɛ guic kä media. Ɛ jɛn ta̱mɛ banɛ pal. Banɛ loc kɔn ka̱m Kuoth Nhial kɛ ɣöö canɛ ben wan pa̱ŋɛ. Jɛn kuecda. Kuecda mi gua̱n cuŋni Kuoth ɛ leny buɔ̱mni ti diaal. Kuoth bi rɛl gɔɔydu rɔ. Ji̱n Kuoth ëë ci nhial kɛnɛ piny cak mi ca nɛn nɛy diaal ti ŋa̱c kɛ ciötdu. Kɛ ɣöö mëëdan te ni yiëëdu wi̱i̱ pi̱i̱n ëë juäät juäät thilɛ nhial. Kä mëë ciɛ rial ɣä ɣöö bi Adam bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ben cieŋ. Lon ɣöö cuci raan cak kɛ cäätdu cuci pi̱w kɔn woc. Cuci lɛn jakä kööt cuci pi̱w nhial, nhial kɛnɛ piny cuci kä da̱a̱k. Cuci jakä köötdɛ tham dee mi lua̱ŋ lät ni gua̱ kuecda. Ji̱n Kuoth mi gɔaa lo̱ŋ mi te kɔc lɔaac kä tekɛ nhök. Nhökdu kɛ ɣɔw kɛ go̱o̱r jɛ bɛ tekɛ raan mi biɛ cieŋ. Ciɛ jakä köötdɛ ci pi̱w diaal la̱th gua̱thnikiɛn. Ci nhial ciɛ wä kuöŋ gua̱a̱thdɛ ŋäcɛ ji̱n tham dee mi ŋa̱c mɛ nɛy pɛl pɛl diaal yɛ kɛ dhɔl kɛn ɣöö wek kɛ bikɛ pɛl. Ci kɛn gua̱a̱thdu ŋäc. A kä ji̱n Kuoth ŋäc gua̱a̱th in ti thi̱n. Cakɛ ji̱ cɔl gua̱ kɛ bi ti kɛɛl kɔ. Juey ɛmɛ cakɛ ji̱ cɔl kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛɛku gua̱a̱r di̱t mëë jäl kɛ dɔɔr ji̱ South Sudan ni wec mi cikɛ wä thi̱n la tëëkɛ mal mi tekɛ nhial mi thilɛ nhial mi kɛn jek thi̱n. Lotdɛ ɣöö luäk nɛɛku. Walɛ gua̱a̱r di̱t kɛp juey nɛy kɛ ɣöö jäl nɛy rɔɔda gua̱a̱r di̱t lɔcdu kɔc kɔ kɛ ɣöö ci nɛy dee mi liŋ. Ŋot ɛ guil nɛy rɔɔda kɛ ɣöö mɛ nɛɛku tëë ci li̱w gaat gɔt tëë ca kuny kä Midwest ci juey mi di̱i̱t nak kɛ. Kä ji̱n Kuoth Nhial gɔaa yɛ lɔcdu kɔc kɛ nɛɛku. Ɛ cäŋ bɛl kɛ nɛy kum rööl ɛmɛ ŋuc yɛn wä rɛy la̱t ɛmɔ kɛ ɣöö tua̱wkɛ ni raandu. Tua̱wkɛ gaatku. Lotdɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ nɛɛku. Bi te kɛɛl kɛ nɛɛku diaal bä tin te kä Washington guamɛ. Kä ciöcni kɔ diaal gua̱di̱n kä ji̱ South Sudan diaal. Mɛn ni American tin cikɔ nyuɔ̱ɔ̱r kä ciöcni ti̱ti̱ tin kɛn kɛ la̱t kɛ tetkiɛn. Cakɛ ji̱ la̱t te lɔaac kɛ kui̱ mɔ. Thiec nɛy gua̱di̱n kɛ ɣöö bi wä kä wecda. Wec ɛn gua̱a̱r ci kiɛr diaal jakä lo̱ny thi̱n kɛ ɣöö mëë cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱di̱n ci nɛy ŋa̱c ɛ puc ɣöö cak gɛɛr rɛy rööl akä Africa. Ci nɛy kɔ diaal ɛ ŋa̱c mɛn nɛy tin ca ji̱ guur ɛn täämɛ ŋäc kɛn nɛ jɛn gua̱a̱c cak lɛn mɔ thi̱n. Cu yɛ nyuɔ̱th gök na Ithaya ba bɛr ɛ cuŋ bi do̱r diaal ɛ guic. Täämɛ gua̱di̱n lɔcdu kɔc kɛ jɛ. Kua̱r diaal ɛ ca rial kä pa̱tɔri kɛn nɛy diaal ɛn ji̱ kumɛ diaal. Ɛ dhɔr a te mal gua̱di̱n kɛ ɣöö lia̱a̱ ci nɛy lo̱k cä gɔaa kɛ ɣöö ji̱n naŋ raan ɔ kɛ cɛɛdu. Mi ci raan li̱w bi yiëëdɛ naŋ gua̱ny ciɛ cual thi̱n kɛ ɣöö ci raan cak kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛl jiɛɛn kɛ jɛ. Gua̱di̱n bi näk ɛmɔ bi woc mëë duŋ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö ciɛ la̱r ji̱n yɛn nɛ̈k nath ni tuk ɛ ɣɔaa. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ wër kä South Sudan wër kä Japan kä lɔcdiɛn kɔc. Nɛy diaal tekɛ mal kä lɛn South Sudan kɛ ɣöö cikɛ bɛr in jek kɛn 46,000. Lɔcdiɛn kɔc kɛ rɔ gua̱di̱n te kɛɛl kɛ kɛ gua̱di̱n kam kiɛɛr diaal in cieŋ thi̱n. I̱ Baibol mɛ jakä wä rɛyda tin bakɛ lat tɛm tin kɛɛl kɔ bakɛ kɛɛl ji̱ ciötdu ciöt gat mi la kɛnda. Banɛ diit ɛmɛ kɛt ɛ kɛn kɔn wä kä Gospel. Diit 2:25-33. Banɛ cu wä kä Gospel kɛ jɛ lueeny ca luayɛ. Banɛ bath Gospel cu kuɛn. Diit 2:53. Kuɛ la 18 kä bok in wän. 118. Ɣän bɛ Jesus buɔ̱m. Ɣän bɛ Jesus guɔ̱ɔ̱r, ɣän cɛ jɛ kola. Ɣän bɛ Jesus guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ luny jɔak, thilɛ luny jɔak. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ, thilɛ ram mi guur jɛ. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ, thilɛ luny jɔak, thilɛ luny jɔak. Kɛ jiath a nhiamdä, kɛ ɣɔw a jɔɔdä. Kɛ jiath a nhiamdä, kɛ ɣɔw a jɔɔdä. Kɛ jiath a nhiamdä, kɛ ɣɔw a jɔɔdä. Thilɛ luny jɔak, thilɛ luny jɔak. Bɛ jiath kuɛɛr ŋuäk bɛ guɔ̱ni kɛnda. Bɛ jiath kuɛɛr ŋuäk bɛ guɔ̱ni kɛnda. Bɛ jiath kuɛɛr ŋuäk bɛ guɔ̱ni kɛnda. Thilɛ luny jɔak, thilɛ luny jɔak. Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Bɛ kɛnɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Bɛ kɛnɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Thilɛ luny jɔak, thilɛ luny jɔak. Cɛ nhɔk kɛ lɔcdä bɛ guɔ̱ni kɛnda. Cɛ nhɔk kɛ lɔcdä bɛ guɔ̱ni kɛnda. Cɛ nhɔk kɛ lɔcdä bɛ guɔ̱ni kɛnda. Thilɛ luny jɔak, thilɛ luny jɔak. Cä yɛ ner ciöt Gua̱n, Gat kɛ Yiëë Kuɔth rɛl rɔ. Täämɛ bok in banɛ kuɛn in walɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciökä 10. Ala bok mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca gɔ̱r ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ yiɛn deet. A biɛ ka̱n ni kä bɛ̈th 1 bɛ thuɔ̱k kä bɛ̈th 10. Ku la ciökä 10. Biɛ ka̱n ni kä bɛ̈th in kɛliɛn bɛ ben thuɔ̱k kä bɛ̈th 10. Gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Cɛ tha̱a̱ny cäät kɛ yiɛn deet. Cäät kɛ yiɛn deet. Jɛn tha̱a̱nydɛ. Ɛ wee puc, ɛ puc. Ɛ la̱rä jɛ yɛ. Ram mi ci ben wä rɛc kɛ thok pa̱a̱ny deet, a bɛ kɔt kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn, kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ɛ wään kɛ mɛc nath. Kä ram mi wä rɛc kɛ thok pa̱a̱ny ɛ yiɛn deet, bi gääŋ thok pa̱a̱ny jɛ lip thiik. Bi det jɔwdɛ liŋ. Kä cɔɔl ɛ detkɛ kɛ ciötkiɛn. Kä bo̱o̱thɛ kɛ raar. Mi wëë wä raar, kä wëë wä kɛn diaal, bɛ wä nhiamdiɛn. Kä bi detkɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɔwdɛ. Cikɛ jɔw, cikɛ ja̱a̱l bi guɔ̱ɔ̱r. Bikɛ rɔ bar kä kɛ, kä jɛ. Kɛ ɣöö kui̱c kɛn jiöth ja̱a̱li. Cu Yecu kɛ la̱t ruac cäätdä ɛmɛ. Kä ken ruac in la̱tdɛ kɛ cuɔp lɔcdiɛn. Tha̱a̱nyä dɔ̱diɛn, Yecu ɛ yieen deet in com. Cu Yecu kɛ lɛl inyɔk kɛ jiök i̱ ɛ puc, ɛ puc. Ɛn lar jɛ yɛ. Ɛ ɣän thok pa̱ny deet nɛy diaal tin bëë kɛ nhiam kä kɛ kuëël kɛnɛ mac nath duundɛ ɣöö a ken det ruacdiɛn liŋ. Ɛ ɣän thok kɛ ɣän, ɛ ɣän thok kɛ ɣöö kɛ ɣän ramɔ mi ben rɛc kɛ ɣämɔ bɛ kɛn, bɛ ben rɛc kä bɛ wä raar kä bɛ gua̱a̱th la̱k jek. A bä wään kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ näk kä bä duɔ̱ɔ̱r kä bɛ duɔ̱ɔ̱r ya̱r. Kɛn bakɛ ɣöö bikɛ tekɛ tëk kä bikɛ tëk jek mi dɔ̱raar. Te dee kɛ ruacdi Yecu. Ɛn banɛ ku nyuur. Ɛ ner ciöt Gua̱n, Gat, Yiëë Kuɔth rɛl. Palnɛ. Ci lɔcda tɛth Gua̱a̱ra. Kui̱da mi gua̱n cuŋni mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal kä rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ci lɔcda tɛth Gua̱di̱n kɛ ɣöö ruac ɛmɛ mi ci ŋun ɛn walɛ bakɛ liŋ kä Baibol mëë ci ba̱ny piny mi la cum min gɔaa. Gua̱di̱n käm ni kɔ gua̱n jiäkni bi juɔc raar. Ŋɔak diaal kɛn nɛy kɛ thiec. Ŋäci kɛ Gua̱di̱n ɛ go̱o̱r nɛy kɛ. Wee ci lar ŋäc nɛy ɛ ji̱ ɣɔaa diaal dee go̱o̱r kɛn kɛ kɛn ti̱ti̱. Kuoth Nhial ŋäc yɛ go̱o̱r nɛy ŋɔak diaal mi go̱o̱r nɛy ɛ tëk in dɔ̱raar. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ ŋun kɛ ɣöö ba lät ku la̱t thi̱n. Jɛ la nɛy kɛ jɛ mɔ Gua̱di̱n ɛ nɛy tëk wä juey ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy dee thiec kɛ ɣöö ber i̱ bi nɛy li̱w i̱ bi nɛy näk kɛ ɣöö jɛn ji̱ ram ëë ŋun ɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk. Lɔcda tɛth Gua̱di̱n kɛ ɣöö cakɛ cäŋ mi cop. Mɛn nɛy ti kän ben bikɛ puɔth duëëlikiɛn ciöt ji̱n Kuoth kɛnɛ ciöt Gat mi la kända. Aleluya. Aleluya. Ya, lunɔ Baibol lan ruac mi ciɛk ciɛk. Ya, ba lat ciɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ruac Kuɔth ci ɣöö ca lat ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ɣöö ca rep kɛ ti ŋuan. Ciɛ jɛn bɛ wä lɔc ran kɛ jɛ mɔ. Kuoth Nhial ci cɔl kɛ ɣöö bi ruacdɛ bi liŋ. Jɛn jiɛl yɛn kɛɛl i̱ ciaŋ. Jɛn te rɛy yiëëkä mɔ, jɛn te rɛy lɛpdu mɔ, jɛn te rɛy cärdu mɔ. Ya, lunɔ walɛ ruac kɔn kä yieen deet mi gɔaa. Lunɔ jɛ ruac kɔn thi̱n. Di Yecu ka̱n thia̱k kɛ ɣöö yieen deet puɔ̱nydɛ di yɛ ŋa̱cni kɛ rɔɔdu. Ɔ mi ti̱i̱ kɛ det yieen kɛ gaŋ kɛ ley diaal gaŋ kɛ cuäär. Lunɔ di Yecu ŋa̱c ɛn Baibol ɛmɔ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ naath ci ben ni kɛ nhiam ni kä ruac in ca lat kä Pi̱tɔr kä ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n kä lat ja̱a̱ŋ. Lunɔ lat kɛn yɛ ruac ɛmɛ, ruac yieen deet ɛmɛ puɔ̱nydɛ. Yieen deet ɛn com min ci rɔɔdɛ thep kɛ kui̱ nath. Ya, di yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ Yecu Kritho lunɔ jɛn yieen deet ɛn gɔaa. Kä det kɛ ŋuni. Ya, dee ŋa̱cni kɛ rɔɔdɛ kɛ ta̱a̱ dan example. That mëë ti kɔn rɛy wecdan. Cä wä yieen ɣɔ̱k. Then ci ley cɛ ben bɛ det kɛn ɣɔ̱k bɛ kɛ ben ɛ cam. Then cu kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ɣɔ̱k ta̱a̱ kɛɛl kɛ kɛ. Cukɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛ dan cikɛ ley nɛn thi̱n kukɛ lɛ ri̱i̱ŋ kä. Mɛn ɣöö cɛn nɛn. Then cuarɛ cu rialikä kɛ ɣöö bäkɛ gaŋ. Ɣöö cɛ kɛ bi cam. Cu ruac ɛmɔ cuɛ cu lɛt ɛnɔ cuɛ rɔ connect ruac Kuɔth. Kɛ cu kɛn ɛ ben go̱l mɛn mɛn ci ley nɛn cuɛ rɔ dee riet kɛn kɛ lɛ cam cu kɛn kɛ ŋäc kɔn luny ila ɣɔk ɛ cam. Ɛ wa jɛ lat ɛn te thi̱n ɛn tämɛ mëë lat Yecu rɔɔdɛ kɛ jɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn ɛn yieen dee in gɔaa. Ɛ jɛn nɛy diaal ëë bikɛ kuan wä thi̱n. Ɛ jɛn ni kɛ kuël kɛn mac nath. Riet in nhiam ɛ jɛn ni mi wi̱i̱ wä ben kɛ thok dɔ̱diɛn ɛ ci bikɛ thok pa̱ny dee. Lon ɛ ji̱n cuär kɛ ji̱n kuël. Lon ɛ go̱o̱r ni mi yɛri. Ɛ jɛn ni mi wi̱i̱ wä ben kɛ thok pa̱ny dee thok in ca rialikä. Ca wä bi yieen pa̱ny ram in gaŋ thok kal bɛ i̱ lep thiik then bi wä rɛc. Kɛn dee in kɔn wi̱i̱ kutdiɛn ca wä bikɛ ruacdu liŋ bikɛ jɔwdu liŋ. Mi wi̱i̱ wä ben la ji̱n kuël kä ji̱ ram mi go̱o̱r yɛr ŋɔak then bikɛ rɔ bar kɛ ji̱ ci kɛn bi liŋ. Wa ruac ɛmɔ mëë cɛ la̱t kɛn cɛɛt ɛmɔ. Ɛ ɣöö nɛy dee kɔn ben kɛn kä i̱ kɛ kuël kɛn mac nath ca wä kɛn kɛn ɔ liŋ kɛn jak kɛn ɔ lɔcdiɛn. Cu Yecu kɔ lo̱c nyɔk ɛ lät kɛ piny dee gua̱m. Ɛ ɣöö cuɛ nyɔk ɛ lät kɛ ɛ puc ɛ puc. Ɛ jɛn ɛn yieen dee in gɔaa. Yieen dee in gɔaa la ŋoc lɛlɛ. Jɛn ɛn cä tëkdä thep kɛ kui̱dun. Yieen deet puɔ̱nydɛ cɛ tëkdɛ cɛ thep kɛ kui̱ nath. Yecu Kritho puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ruac ɔ la yieen deet, deet kɛ ŋa̱a̱ni, deet kɛ naath. Lɔ̱n ɔ kɛ naath. Lɔ̱n ɔ deet in kua ruacdiɛn liŋ. Nɛy ti liŋ a ruac deet kä liŋ deet ruacdiɛn kɛ ŋa̱a̱ni ɛ ji̱n kɛ ɣän. Nɛy ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu Kritho. Ca wä kɛ bicipni, kɛ pastori, kɛ evangelistni, kɛ elderi, kɛ dikɛnɛ. Ɛ wakɛ nɛy tɔ̱ lɛl kɛn ŋu kɛ yiëë nath. Thäp kɛn message bakɛ liŋ ca wä bi det jɔwdiɛn liŋ ala ŋa̱a̱ni ala naath tin kul la ruacdɛ. Kɛn liŋ. Ɛ jɔl racdan ca lat kɔn Yecu Kritho ɛ jɛ la yieen deet ɛn gɔaa nɛy diaal ëë ci ben. Wanɛ ka̱n bä kä buɔ̱ŋ tin kɔ̱kiɛn ci mɛn ca lat kä ji̱ Ɣibru ɛ ka̱n ɣöö kä bok ɛn cɔal i̱ commentary mia̱th thi̱n gua̱a̱m bä lat. Ɛ wan ni wal kä Kuoth Nhial thilɛ gök mi cɛ mɛ cɔl kä ji̱ Ɣibru ciökä 1 bä 6. Ɛ wa ram mi cɛ cɔl ɛ walɛ ji̱n gatdä ɛ wa Yecu Kritho. Ja̱a̱k diaal te kɔn göök wa göök. Kɛ ɣöö göök kɛnɛ ja̱a̱k tekɛ dääk. Ɛ wa tham cɛ cɔl rɛydiɛn ɛ walɛ ji̱n gatdä cä ji̱ kuany. Ram mëë cɛ ben cɔl mëë ci jɔw ben raar kɛ kui̱dɛ ni kɛ Gospel Mak. Cɛ wee nɛmɛ jɛn gatdä mɛ nhɔakä liɛŋɛ ruacdɛ. Mak ciökä 1. Mëë lakä Yecu Jɔ̱ɔ̱n. Cu jɔw ben ni nhial ca wä mëë lät göök thilɛ jɔw mi ci ben nhial mi ci lar mi ci raan jiök ɛn walɛ ɛ ji̱n gatdä. Kɛn walɛ ɛn kuɔcdu ca wä tham cɛ larɛ mɛn ni ɛn göök ca wä cɛ bi lar kɛ kui̱ Yecu Kritho mi la gatdä. Aleluya. Jɛ ruac ca lat ɛn gua̱a̱mɔ kä New Testament kä buɔ̱ŋni da̱rɛ kä Peter kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Bok ca lar gua̱a̱mɛ mi banɛ liŋ. Kä Ezekiel tëë ruac mi a lat Ezekiel gua̱a̱mɛ. Ezekiel ram kɛl kä nɛy dee lar ɣöö nɛy dee ci ben ka̱n kɛ ruac Kuɔth kɛn kɛn kɔn lat. Cɛ duɔ̱ɔ̱r lar gua̱a̱mɛ. Cɛ thac nhial i̱ yieen Ithɛrɛl ji̱ kackä. Cɛ duɔ̱ɔ̱r kul ben ka̱n kä ciökä 34 ku la bɛth 7 bɛ thuɔ̱k bɛth 8 bɛ kuɛn. Kɛ ɣöö biɛ kul ɣä liŋ biɛ wä nyɔk mi kuɛn yɛ wä ni ɣä guutdɛ. Ni kä ciökä 23, ciökä 35 biɛ wä thuk. But bä pek kä bɛth ni da̱rɛ wä ti kɛ mɛn cɛ lar. Cɛ wä kɛ kui̱c ɛmɔ. Yɛn yieen deet liɛŋɛ ruac Kuɔth Nhial. Kɛn yɛn nɛn jɛn i̱ yɛn yieen deet liɛŋɛ ruac Kuɔth Nhial. Wëë i̱ ce̱tkɛ tëkdä ɣän Kuäär ni Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö cä detkä la ti, cikɛ la ti kɔakɛ nikɛ. Cikɛ la ni mi̱th kä ley diaal, diaal. Kä cikɛ thil yieen kä kɛnkɛ det tetkä tekä kɛ. Wëë go̱r banɛ nyɔk kuën gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö la nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Cɛ wee kɛ ɣöö thilɛ yieen kä kɛn yieen detkä wä go̱r jɛn. A ce̱tkɛ yieen deet cu mi̱thni ni kɛn go̱r. Kenkɛ detkä mi̱eth. Aleluya. Kɛn yɛn nɛn. Kɛn gaat dee kɔn dee te nhiam kä Yecu Kritho. Ɛ wa kɛn kɛ det kɛn kɛn kɛ kɔn mi̱eth. Det läkɛ kä ro̱diɛn. Lotnɔ kɛn cam gua̱n jiäknikɛ. Kɛ gua̱n jiäkni naŋ ɛ na raar. Cu Kuoth Nhial ku lar ɣöö det kä pua̱nykiɛn bä ku moc det yieen det ni rɛydiɛn. Lot ni ɣöö cɛ raan cu ben kuany jɛn kuɛ jaak lɛ ben kuany kɛ jɛ ɣöö tuɔɔk jɛ ni kä Jerusalem bia wä kä Samaria kɛ Judea bia cu wä pek wa kɛ liɛw kɛn det dee lar kɛ bä kɛ kuec naan ni rɛydiɛn. Kɛ nɛy ti cikɛ thöl a jɛn cɛ ku lar ɔ yieen Ithɛrɛl ti ji̱ kackɛ. Kɛ thil thuɔ̱k mi kän lɛ. Ɛn i̱ kɔn i̱ nɛn i̱ göök tekɛ ti ŋuan go̱o̱r kɛn i̱ kuak. Go̱o̱r kɛn i̱ tin lut kɛn kɛ ci kɛn jiɛn kɛ bikɛ ruac Kuɔth ɛ la̱t na Kuoth Nhial i̱ cɛ wen. Kɛ la̱t ëë ci Yecu bi la̱t. Kä ci jaakɛ lɔ la̱t ëë cɛ lar cualɛ jiɛɛn liepɛ kä Jerusalem ɛmɛ mi ca yɛ ka̱m buɔ̱m ni nhial. Ɛn jɛn. Ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ tɛmɛ kä bok mɛ reference bok mɛ. Mi nyuuth kɔn ɣöö tëë thi̱n wal ca gɔ̱r ɛ yieen deet. Ɛ ɣöö jɛn ɛn yieen deet in gɔaa ɛ Yecu Kritho. Jɛ ruac ca la̱t kɔn wal ɛ Ezekiel. La kuɔ ruac ɛmɛ kualɛ ka̱n thi̱n kualɛ naŋ ɛ kä New Testament. Jɛn kuɔ lɔ lat kɛ jɛ mɔ. Ɣöö bɛ ɣä lɔcdan cɛ ɣä lɔcdan mɛn ɛn bä. Ɛ puc mi thilɛ nɛy ti lat ruac ɛmɛ. Lon ɣöö bi gua̱n jiäkni bɛ ben bɛ na bɛ kɛ ben pɛc. Bɛ kɛ naŋ. Ɛ jɛn ɛ cuɛ ku lar na ca yu lɛl kɛ lar ti cam kɛ nikɛ ci ka ti mi̱th na thi̱n. Kɛ mi̱th gua̱n jiäkni kɛn na rɛy Kuɔth naŋ kɛ. Wuɔ jɛ kɛ dup tekä. Ɛ jɛn cuɛ rɔɔdɛ kulɛ jiäk in Kuoth Nhial. Bä kɛ Kuoth moc kɛ raan cuɛ Yecu Kritho cu ben ŋun kä cuɛ la̱a̱t cu kuany. Kɛ bikɛ ruac ɛmɛ bi kɛn ɛ ja̱l cɛ bi lɔ̱th thuuk mɛn cäŋ kɛ. Ŋäc kɔn ta̱a̱ nyɛ jiɛn kɛ Yecu 4000 year. Cikɛ jiɛn 2000 years ago. Cikɛ thuɔ̱k. Canɛ bi jiäk ɛ walɛ. Jɛ ruac ca la̱t kɔn ɛn walɛ ɛn bi kɔn liŋ. Baibol ɛmɛ, bi ɛ wä liŋ yɔ, bi ɛ wä nyɔk ɛ liŋ mɛn ɛn bä lan wee nyɔk mi wac ɛ liŋ. Kɛ ɣöö mi tëë mi ka̱n liŋ bä, bä Baibol nyɔk mi kuɛ̈ɛ̈n jɛ bä la puɔ̱nydä. Kɛ ɣöö Baibol ca luäŋ kɛ ɣöö kɛ ruacni Yecu Kritho, kɛ ruacni Kuɔthdan. Bi rɔ ku lo̱o̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi liŋ ni jɛ. Ci Yecu kɔn cɔl cɛ rɔɔdɛ thep kɛ kui̱dan. Jɛn yieen deet in gɔaa ci rɔɔdɛ thep kɛ kui̱ deetkɛ. Thil ram mi ci rɔɔdɛ thep mi ci li̱w kɛ kui̱ ran. La̱tdan ɣöö forgiveness kɛnɛ nhök. Jɛ la la̱tdan ɛ cɛ ba̱ny kɔn ɛn Yecu Kritho. Mɛ la jaakɛ te kɛɛl ni ciaŋ, ɛ mi̱thkɛ kɛɛl kɛ tɛ̈th lɔaac, ɛ kɔk kɛn nyinkiɛn diaal, ɛ ɣöö cukɛ tɛ̈th lɔaac jɛ ɣä ŋa. Kuoth Nhial kɛ cu moc na. A cuɔ̱ɔ̱k ɛ la mɛt ɛ nɛy ti ŋuan ɛ cäŋ ɛmɔ kä la̱t ja̱a̱ŋ jɛn ɛ can liŋ. Ɛ ɣöö mi̱th kɛn kɛɛl ciɛ ruac ca la̱t. Cam ni mi̱th kɔn kɛɛl, la̱t ni ruac Kuɔth kɛɛl, lon ɛ kɛn ɛ diit kɛɛl, lon ɛ ja̱l ni kɛɛl rɛy nhökä. Kɛ ciöt Gua̱n ni Gatdɛ Yiëë Kuɔth ɛ rɛl. Baibol lan cuɔ̱ŋ ɛ wanɔ. Mi tëë mi ka̱n luäŋ, lon ɛ biɛ wä rɛp. Kä mi tëë mi ci liŋ, Kuoth Nhial ɛ ku puɔth lɔcdu, kɛ ciöt Gua̱n ni Gatdɛ Yiëë Kuɔth ɛ rɛl. Ya, banɛ diit kɛt, banɛ pal nɛn Yecu cu la̱t kä bɛ cuan thɔk palkɛ. Diit 116, biɛ kulɛ wä jiäkä 120. Ɣän mari wanɛ cɔl kɛn kɔn, cɔl ɛ kɔn ɛ ciɛŋädɛ, wanɛ kɛ cuɔn ɛ lɛl gal kɔ, riɛŋnɛ kɛ pɛth gan mari. Waŋ oloŋ nɛ wä kɛ kändɔn, yuanɛ lɛl tet kɛ ciɛk lɔt, mëë ciɛ luɔc jua loc ni milɛ. Kam nɛ loc kɔn diaal kuɛran. Yeth la nhɔkɛ kɔn i̱ ciaŋ, cuanɛ jɛlɛ lo̱kɛ kɔn. Kuaŋ olo̱ŋ na ram in kɛn kɔn, cɛ lɛ ŋuaŋ kɛ luɛkdan bɔ. Kɛ kuɛran cɔl kɔn i̱ ciaŋ, riɛŋnɛ kɛ luɔ̱nɛ jɛ, cuanɛ lɔcdɛ lɛ jakä jɛ, kamnɛ rɔ thiɛth min ti kɔn. Kritho ɛ gat Kuoth ben i̱ nhial. Nöŋɛ kɔn ni ruacni gua̱a̱n. Haleluya. Ɣɔ̱ŋɛ kɛ nyamnɛ kɛ ciaŋ. Ɛ jɛn bi lɔcdɛ cu tɛth. Cuanɛ ruac mi ben nhial ɛ lo̱k. Ɣɔ̱ŋɛ bi Kuoth kɔn duäc. Nyɛ mari tiɛnɛ kɛ ni ciaŋ. A mari luɔthnɛ gar Kuɔth. Pal Yecu la ŋäc kɔn diaalɛ, la pal nɛn Yecu palnɛ. Banɛ wä kɛɛl Gua̱a̱r ma te nhial, Gua̱a̱r ma te nhial, ciötdu luɔ̱thkɛ, ruacdu bee, ruacdu ba lat piny jɛ mi lat jɛ nhial. Kä nɔŋ mi̱th ɔ cäŋ walɛ kɛ. Run lɔcdu piny kɛ dueer kɔ. Ci mɛ rot lɔcdu piny kɛ dueer nɔnɔ kiɛn. Cu wä bo̱o̱th gua̱a̱th bakɛ wam thi̱n. Kɛn kɛ wä jiääk, kɛ wä kuäär, mɛn luaŋdu, mɛn puɔ̱nydu, kɛ kɛn dɔ̱raari, nɔnɔ. Bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔ̱th, kä bɛ yɛ ti̱i̱t. Kuoth Nhial bɛ buɔy nhiamdɛ ka̱m yɛ, kä bɛ yɛ luäk. Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔ̱th, kä bɛ yɛ ka̱m mal. Ɛn palan cɛ thuɔ̱k, banɛ kok mal, kɛ ciöt Gua̱n ni Gat, kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa.